Tere kõigile, eetris on nädala uudised. Kas Ühendkuningriik üritab Trumpi meeldida alustama kolmandat maailmasõda? Eelmisel pühapäeval Euroopa liidrite julgeoleku tippkohtumisel Washingtoni rahuplaanile alternatiivse rahuplaani leidmiseks teatas Ühendkuningriigi peaminister Keir Starmer soovijate koalitsioonist, et tugevdada jõupingutusi Kiievi toetamiseks. Starmer ütles, et loodab, et see koalitsioon saab Trumpi Valge Maja toetuse ja juhi rolli. Oleme täna ajaloo ristteel, ütles Starmer pärast 18 juhi tippkohtumist, mille hulgas oli ka Ukraina president Volodymyr Zelenski. Starmer avalikustas 4-punktilise kokkulepitud rahuplaani, kuigi USA ei nõustunud sellega. Hoida sõjalist abi Ukrainasse ja suurendada jätkuvalt majanduslikku survet Venemaale. Et iga kestev rahu peab tagama Ukraina suveräänsuse ja julgeoleku ning Ukraina peab olema kohal kõikidel rahuläbirääkimistel. Rahu kokkuleppe korral tugevdada Ukraina kaitsevõimet, et hoida ära igasugune tulevane sissetung, arendada välja tahteliste koalitsioon, et kaitsta Ukrainas lepingut ja tagada pärast seda rahu. Trumpi administratsioon koostab plaane loobuda mõnedest sanktsioonidest Venemaa ja Kremli ametnike vastu, vahendab Reuters esmaspäeval, pakkudes värskeid üksikasju selle kohta, kuidas piirangute leevendamine võib välja näha. Valge Maja on vähemalt viimase nädala jooksul seda võimalust meediale õrritanud, pidades kahepoolse dialoogi istungil Venemaa esindajatega Riyadis ja Istanbulis, kuid see on esimene teadaolev kord, kui konkreetsete plaanide koostamiseks on antud korraldus. Valge Maja on palunud riigi- ja rahandusosakonnal koostada sanktsioonide nimekiri, mida USA ametnikud saaksid lähipäevil Venemaa esindajatega arutada osana administratsiooni laiaulatuslikest läbirääkimistest Moskvaga diplomaatiliste ja majandussuhete parandamisele, ütlesid allikad. Sanktsioonibürood koostavad praegu ettepanekud sanktsioonide tühistamiseks valitud üksustele ja üksikisikutele, sealhulgas mõnedele Venemaa oligarhidele, jätkab Reuters. Esmaspäeva õhtul teatas Bloomberg, et USA on katkestanud igasuguse sõjalise abi andmise Ukrainale keset avalikku tüli Zelenskiga. President Donald Trump andis korralduse peatada kogu Ukrainale antav sõjaline abi, muutes Volodymyr Zelenskile tuliseks vaid mõni päev pärast seda, kui Ukraina presidendi ovaalkabinetis toimunud õhkutõus seadis kahtluse alla tema riigi kõige olulisema liitlase toetuse, kirjutab väljaanne murrangulises loos. USA peatas kogu praeguse sõjalise abi andmise Ukrainale, kuni Trump otsustab, et riigi liidrid näitavad üles heausklikku pühendumust rahule, ütles Kaitseministeeriumi kõrgametnik, kes palus eraviisiliste arutelude arutamisel end mitte tuvastada, lisas Bloomberg. Praegu on see ainult tavaline anonüümne ametnik ja kuigi see võib olla ennatlik, kuna toimuvad koosolekud, mis mõtlevad seiskumist, näib kindlasti, et asjad liiguvad just sinna. Ametnik ütles, et peatatakse kogu USA sõjavarustus, mis praegu Ukrainas ei ole, sealhulgas lennukite ja laevade transiitrelv või Poola transiidialadel ootel, märgitakse raportis. Hiina kommunistliku režiimi tippkohtumised, mida tuntakse 2 istungina, algasid 4. märtsil ja kestavad eeldatavasti nädala. Kummitempliga rahvuslik rahvakongress toetab valitseva Hiina kommunistliku partei CCP juba tehtud otsuseid, mis annavad märku režiimi prioriteetidest tuleval aastal. Enne kohtumisi avaldas riigimeedia teateid, mis viitsid režiimi fookusvaldkondadele. Eksperdid on öelnud, et Hiina režiim on poliitilises ja majanduslikus kriisis ega realiseeri ühtegi lubadust, mida see 2 istungi ajal annab. Hiina režiim on erasektori maasurumiseks aastaid rakendanud riigi edendamise ja erasektori taandumise poliitikat. Yuan ütles, et Xi saatis just eelmisel kuul kohtumisel eraettevõtjatele karmi hoiatuse. Xi ütles neile, et rasketel aegadel peavad eraettevõtted panustama rohkem raha ja jõupingutusi, et rohkem investeerida ja moodustada võtmevaldkondades KKP riigiettevõtetega koostöösüsteem ning hoiatused, kes passiivselt vastupanu osutab või võõrvõimudega kokkumängu teeb, karistatakse Yuani sõnul seadusega. Samal ajal kui Martin Laine käis R2 hommik saates keksimas, väga väike seltskond suudab teha palju lärmi, aga mõju pole tegelikult väga suur. Teevad paljud inimesed hoopis uurimistööd, et mõista, kuidas järsku mitmes riigis kordub putinistide nõiajahi muster. See sarnaneb kahtlaselt Martin Laine jutumärkides uurimusele, justkui oleks see lihtsalt kopeeritud ja rakendatud samasuguse stsenaariumi järgi.
Delfi väidetavatest Venemaa mõjuagentidest 4. märts 2025 Martin Laine artikli lõpus on selgelt kirjutatud, kes seda rahastab ja kelle tellimustöö see on. Sarja valmimist on toetanud Open Information Partnership OIP ja seda edasi uurides joome välja WHO ja Rockefelleri fondini. See on ainult üks näide paljudest. Lisatud piltidelt on võimalik näha organisatsioonide seoseid. WHO-d ilmselt teavad juba kõik koroonapettuse ajast, aga kui on tõesti inimesi, kellele ei ütle midagi Rockefeller, siis soovitan lugeda kas või näiteks Daniel Estulini Bilderbergi grupi tõeline lugu ja Jüri Lina maailmaehitajate pettusraamatuid ning uurida vabamüürluse kohta. Ülemkohus otsustas 5. märtsil häältega 5-4, et Trumpi administratsioon peab maksma $2 miljardi suuruse välisabi. Uus otsus tehti pärast seda, kui riigi kõrgeim kohus blokeeris 26. veebruaril ajutiselt kohtuniku määruse, mis nõudis maksete tegemist. Kohus oma otsust ei selgitanud. Ülemkohus käskis föderaalringkonnakohtul, kes andis föderaalvalitsusele korralduse makseid jätkata, selgitada, milliseid koostöö valitsus peab täitma, et tagada ajutise lähenemiskeelu järgimine, võttes nõuete kohaselt arvesse mis tahes täitmistähtaegade teostatavust. Ülemkohtu kohtunik Samuel Alito kirjutas eriarvamuse, millega ühinesid kohtunikud Clarence Thomas, Neil Gorsuch ja Brett Kavanaugh. USA ringkonna kohtunik Amir Ali andis eelmisel kuul välja ajutise lähenemiskeelu, millega sundis nii USA rahvusvahelise arenguagentuuri kui ka välisministeeriumi taastama rahastamislepingutele, mis sõlmiti enne 20. jaanuari, kuid mille Trumpi administratsioon külmutas. Ning Trumpi Valge Maja kaalub praegu plaani, mis viiks hiljuti taastatud maksimaalse surve kampaania tagasi avamerele, mis sarnaneks Trumpi esimesele ametiajale ülemjuhatajana. See tähendaks, et USA mereväelaevad peatavad ja kontrollivad merd läbivaid Iraani naftalaevu rahvusvahelise mehhanismi alusel, mille eesmärk on takistada massihävitusrelvade levikut, teadsid Reutersi allikad. Seda oli mõnikord tehtud ka Bideni ajal. Mõte on Iraani naftamüüki veel kord karmilt alla suruda, et katkestada Iraani tuumaenergiaprogrammi ülioluline rahastamine, mida nii Iisrael kui Washington kahtlustavad, et see võiks kergesti muutuda tuumarelvaprogrammiks. Trumpi ametnikud otsivad nüüd viise, kuidas liitlasriigid saaksid peatada ja kontrollida laevu, mis sõidavad läbi kriitiliste tõmbepunktide nagu Malakka väin Aasias ja muud mereteed. See lükkaks toornafta tarnimise rafineerimist aastal edasi. Samuti võib see kaubavahetuse hõlbustamisega seotud osapooled kahjustada mainet ja sanktsioone, ütlesid allikad Reutersile. Sellised olid selle nädala uudised. Kohtumiseni järgmisel nädalal.